Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv nou pou sa zournal la, an sa samdi la. Anou pran konesans de bann tit. Premie Minis finn fer seremoni poz lapremier pier 200 inite lozman sosial dan Camp le Vieux yer. Se enn proze o kou 545 milion roupi. Premie Minis anons ankor konstriksion dan enn premie tan 8000 lozman. Azordi, se lazourne mondial netwayaz laplanet obzerve. Se enn moman pou ki nou angaz nou an faver lanvironnman. Nou pou al lor laplaz Pomponette, kot ti ena enn gran netwayaz azordi. An sa 16 septam, lemond obzerv lazourne laproteksion lakous dozonn. Gouvernman finn met an plas enn plan pou eliminasion progresif de bann idroklorofluorokarbir. Ek deor dan Lalibi pe perdi lespwar pou retrouv bann sirvivan. Mersi pou ou fidelite. Konstriksion plis ki 12 000 lozman sosial finn pran letan lakoz pandemi, me gouvernman mintenir so langazman pou realiz sa proze an de faz, ki konstriksion dan enn premie tan 8000 lozman, ek deza gouvernman pe travay for for lor planifikasion so prosin manda ek prevwar konstrir plis ki 4000 lakaz pou deziem faz de sa proze anvergir nasional, seki sef di gouvernman finn indike. Dan Camp le Vieux yer apremidi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prosed a laseremoni poz premie pier 200 inite lozman sosial, enn proze o kou 545 milion roupi. Bann detay. Sa terin 10 arpan la dan Camp le Vieux, li fer parti 39 sit ki Leta finn idantifie pou proze konstriksion 12 000 lozman sosio. Bann inite enn siperfisi anviron 62 met kare, se enn proze ki pou konplete dan anviron enn an. Se trwaziem seremoni poz premie pier dan kad premie faz konstriksion 8000 lakaz. Enn moman istorik, selon Premie Minis. Inisialman, nou proze sete pou konstrir 12 000 lakaz ziska lafin nou manda. Me nou'nn gagn boukou kontretan. Nou'nn gagn boukou kontrariete. Me selman, nou pa'nn rekile. Nou pa'nn tike. E nou'nn dir nou pe fer sa proze la an de faz. Premie faz, konstriksion 8000 lakaz, ki'nn fini lanse aster. Ariv seki ariv, pa pou ena, kouma nou dir, pa pou tike. E deziem faz pe vini, 4000 lakaz. Nou ve seki nou kapav al konstrir plis ki 4000 lakaz dan sa deziem faz. Premie Minis finn osi revinn lor bann lakaz ki finn livre par gouvernman lor enn peryod 8 an. Nou enn gouvernman, nou pe travay, komie lakaz nou pe fer? Konpare lepok 2006 a 2014, komie lakaz inn fer? 8 an nou pe dir la. E mem peryod 2015 a 2023, peryod 8 an, nou gouvernman, nou'nn fer de fwa plis lakaz ki ansien gouvernman. 33 de bann 39 sit ki finn idantifie pou sa proze konstriksion 12 000 lakaz la finn deza gagn bann permi neseser. Enn proze ki pou tous aterm tou bann sirkonskripsion Repiblik Moris. E pou bann abitan Camp le Vieux, se enn proze ki ti pe atann depi lontan e Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn donn bann detay lor lakonstriksion de sa bann 200 inite lozman sosial lor enn terin 10 arpan dan Camp le Vieux. Nou ekout zot. Sa fer depi lontan ki nou pe apply pou enn mezon, me nou trouve ki vreman sa inn ameliore e avek tou lekip ki pe travay, enn progre dan sa landrwa la. La proze pe large pou 200 lakaz lor 10 arpan terin. Pa bann ti lakaz, bann ti bikok, bann ti bwat zalimet kouma lontan la. Laklas travayer, dimoun mizer, mem enn seksion laklas mwayenn pa fouti aste enn lakaz. E tou Morisien i anvi vinn propriyeter so lakaz. E sa rev la, sa mem koze la dir ou taler la, enn rev yer vinn ou lakaz zordi, se sa rev la ki Pravind Jugnauth ek so lekip inn deside pou realize. Nou pran direksion sid pei, kot pou pran bann aksion komin anvi protez laplanet pou bann zenerasion fitir, e sa konsern sakenn dantre nou. Leliminasion bann dese, li depann lor nou bann zefor. A lokazion lazourne mondial netwayaz laplanet ki obzerve an sa samdi la, e se moman ankor enn fwa ki nou angaz nou an faver lanvironnman, pou defann ek protez lanvironnman. Se enn mesaz ki finn lanse o nivo enn sinkantenn volonter dan sid pei e gramatin, lor laplaz Pomponette, ti ena enn gran netwayaz ek bann manm ti, depi wit ONG finn reyni ansam pou zot al netwaye. Anou get sa reportaz. Hey, the nature! The nature! The nature! Remont bann lamans ek zwenn zefor komin, sa li pou ranforsi konsians sitwayin ek nou planet pou ankor pli prop. Depi ki ler zot inn koumans zot kanpagn isi? Depi to le matin, plizier trouve, plizier asosiasion, plizier stakeholders, Beach Authority, e ainsi tou bann plizier ONG ki'nn vini. To le matin, nou koumans sa kanpagn de ramasaz de bann dese an lien avek le World Cleanup Day. E zordi, nou kontan, nou satisfe ki nou finn gagn enn mas de bann zenn ansam avek plizier lorganizasion reprezante pou donn enn koudmin pou sa koz louab la. Se nou lanvironnman, nou lekosistem, e ou kone zordi zour avek sa zafer sanzman klimatik la, se nou responsabilite. Biensir, nou bann zenn, nou pe angaz nou dan sa bann aktivite la pou gard nou laplaz prop. Biensir, nou sorti boukou landrwa, se Rempart, Roche Noire, Port-Louis. Nou ena nek enn sel planet ki nou lor la, nou reste, planet Ter. Akoz sa, nou bizin protez li. Nou ramas bann dese pou protez nou anvironnman. Je suis venue avec mon papa pour protéger l'environnement et le sauvegarder. Dan Moris, United Nations Association travay pou ki nou pei li rapros li avek bann obzektif Nasion Zini an matier sovgard nou planet. Ce qu'on ramasse, finalement, c'est ce qu'on jette. Et la plupart des choses que j'ai ramassées, c'est des canettes, des bouteilles plastiques. Et si j'ai un message à faire passer, bah, c'est d'éviter de jeter les poubelles, les détritus partout, quoi, que ce soit dans la rue, sur la plage. Et c'est ça qui est vraiment dommage. Parce que les trois quarts des choses, c'est jeté par les gens. United Nations Association of Mauritius ki la pou aplik rezolision Nasion Zini lor UN SDGs depi 2015. Nou aktiv tou le lane, nou fer de proze a lanvironnman, enn le 5 ou le 6 zin, epi le 16 septam tou le lane. Zordi, nou trouve ki finn ena boukou partisipan e preske wit ONG, nou apel sa koalision des ONG, ki'nn zwenn zordi, depi so peti, so gran tou, pou nou mark Zourne Mondial de Clean-up. Nou enn kominote de bann antreprener, de bann community practitioners, e mo trouve de zour an zour bann zenn, zot plis anver lantreprenerya, zot cater for the environment, lanvironnman, li donn nou manze, li donn nou delo, li donn nou ler. E li bien inportan ki nou pe netway nou lanvironnman, nou gard li prop. E mo espere ki vini enn zour ki nou selebre World Clean-up Day kan pena dese. Lazourne Mondial Netwayaz, li reyni bann benevol, bann gouvernman ek bann organizasion 191 pei pou eliminn bann dese ek batir enn lemond dirab. Nou koz touzour lanvironnman. Sa 16 septam, lemond obzerv lazourne laproteksion lakous dozonn. Lakominote internasional pe mobilize pou redwir bann emision sibstans ki apovrir sa parti latmosfer, kot Moris fer parti, e gouvernman finn met an plas enn plan pou eliminasion progresiv de bann idroklorofluorokarbir, ki bann HCFC. Sa bann gaz la, zot itilize dan bann frizider ek bann klimatizer, ek zot extrememan nosif, zot nosif pou klima. Pe privilezie bann prodwi ki pou pli respekte lanvironnman. Bann detay. Se enn finn pelikil ki trouv dan latmosfer e ki protez later depi bann reyon iltraviole nosif soley lor bann dimoun ek bann ekosistem. Dan bann lane 70, bann siantifik ti dekouver ki bann aktivite imenn li koz boukou dega a kous dozonn, par exanp itilizasion aerosol, klimatizer, frizider ou ankor prodwi simik. Oksizenn ki nou respire, ena de molekil, O2. Par kont, ozonn, li trwa molekil, O3. Ozonn, li protez later avek bann lefe nefast de bann reyon UV ki vinn lor later. E sa bann reyon la, li koz bann miltip problem, par exanp katarak, kanser lapo, e mem o nivo bann zanimo, gagn bann problem, bann plant osi gagn problem. Moris finn rezwenn li a kominote internasional dan so bann zefor pou protez kous dozonn ek redwir itilizasion bann sibstans ki nosif. Minister Lanvironnman pe travay lor enn plan pou bann idroklorofliorokarbir, bann HCFC, deza ena bann alternativ. Gaz la, kan li al dan nou latmosfer lao, li al fer enn reaksion avek lakous dozonn. Donk, li fer destriksion de sa bann kous dozonn la. Nou pe fer enn letid, sirtou lor bann refrizeran ki nou pe servi dan bann frizider, dan bann aircon, dan bann aerosol. Nou pou konn ki kantite gaz, bann diferan tip de gaz ki nou pe servi dan sa bann ekipman e anmemtan, sa konn so tip. Lerla par laswit, nou pou fer enn plan pou ranplas sa bann gaz la. Baze lor la, lerla nou pou prepar enn plan, savedir nou pou ena enn sistem de kota ki nou pou introdwir. Lerla, progresivman, nou pou koumans redwir li ziska an 2040. Minister Lanvironnman ek MITD finn osi met anplas enn formasion pou bann teknisien pou ed zot dan sa tranzision la. Nou pou bizin get nou lalwa, parski si ou pe anpes enn gaz vinn dan pei, ou bizin enn kad legal. Bann gaz ki nou pe prekonize pou servi, sa se bann gaz natirel. Par exanp, nou ena amonia, nou ena carbon dioxide e nou ena hydrocarbon. Nou bizin mars avek bann teknolozi ki resi adapte pou redwir bann risk. Me anmemtan, nou bizin train nou bann teknisien. Nou deza fini fer bann training par bann exper ki ti vini depi deor, pou bann trainers o nivo Université de Mascareignes e MITD. Bann teknisien ki pe travay dan bann konpagni oubien zot freelance, nou pe invit zot kontakte nou oubien MITD, koumsa nou kapav mont bann kour pou zot. Kour la, li gratwit. Bann exper l'ONU dir ki gras a Protokol Montréal signe par 195 pei an 1987, ki interdi bann gaz nosif pou kous dozonn, baryer protektris Later li pou antierman retabli dan 40 lane ki pe vini. Dan sekter touristik, nou koz sa rekonpans pou lotel Maradiva Villa Resort and Spa e Sands Suite Resort and Spa, de zot anplwaye, asavwar Kenny Ponen depi Maradiva ek Sudesh Chamari, finn gagn bann prestizie Kle d'Or. Se enn distinksion de mark, lakonsierzri dan Moris, ena zis 10 dimoun ki ena sa Kle d'Or la. E pou mark levennman, PDG Maradiva Villa Resort and Spa, Sanjeev Ramdani, finn organiz enn seremoni. Sa ti fer dan restoran Pink Peppercorn dan Sands Suite Resort yer. Reportaz. Se enn zoli vi lor kot west. Ant osean ek peizaz, se enn apel a enn konplet evazion. Sitie dan Flic en Flac, Sands Suite Resort and Spa, li enn etablisman otelie sink etwal. Akot lespas lixie ek devouman so personel fer enn sel. E kan nou pe koz servis o de gam, ena de anplwaye group ki fer asterla parti enn serk restrin. Zot pe arbor fierman lakle dor konsierzri. Se enn ot distinksion internasional rezerve a bann lotel klase sink etwal. Se la ki'nn fer mwa inspir plis pou apartenir, pou venir, pou, kouma dir, travay, pou vinn enn Kle d'Or. Parski li enn sink etwal de lix ki li bizin enn manm de Kle d'Or, ki'nn pous mwa osi. Mo'nn travay avek sink konsierz Kle d'Or oparavan, ki zot inn train mwa, mo'nn gagn boukou de soutien e tou avek zot, me zot inn ed mwa boukou, me azordi, le frwi, se la. Enn bann premie point of view, bann kan klian rantre, kan nou rant devan lapersonn, se koumsi tou bann mision ki nou gagne, li mem, ena dimoun pou trouv li inposib, kareman, me nou, nou trouv solision la. Efektivman, I've never give up. Mo'nn pran boukou, boukou pasians, kouraz. E kan nou pran kouraz azordi, se gras, mo pou dir, gras avek owner isi, Misie Ramnani, inn realiz enn rev. Kan dimoun priye, zot demann enn rev. Petet enn zour, j'aurai enn Kle d'Or. Si mo'nn gagn mo Kle d'Or, me Misie Ramnani inn avoy mwa Lafrans. Me sa, sete upper the barriers that I was dreaming. E azordi, se enn fierte pou mwa, ainsi que pou mo paran e pou tou mo bann well-wishers. Pou selebre sa levennman la, CEO Maradiva Villa Resort, Sanjeev Ramdani, finn organiz enn resepsion. C'est quelque chose de très prestigieux pour nos établissements d'avoir des clés d'or, concierges clés d'or chez nous. Il leur incombe aussi la tâche de former leurs collègues pour qu'eux aussi ils deviennent clés d'or. Comme ça, nous aurons une équipe de clés d'or. Pas juste deux membres, mais plusieurs membres de clés d'or pour améliorer le service pour notre clientèle. Prezidan Mauritius Tourism Promotion Authority, Donald Payen, finn deklare ki sa distinksion la demontre ki bann anplwaye sekter touristik ena enn imans talan. Il y a un réel avenir dans le tourisme et que si on bosse, si on est sérieux et si on est tenace, ben on arrive à des sommets. Et ces deux jeunes clés d'or nous démontrent qu'on peut arriver à des sommets dans le tourisme et c'est important pour l'île Maurice parce que ça permet à l'île Maurice d'être encore une fois reconnue dans la carte mondiale. Pou rapel, bann Clé d'Or, se enn asosiasion profesionel bann konsierz dotel. Li kont anviron 4000 manm ki travay dan plis ki 80 pei ek 530 destinasion dan kat kwin dimond. Nou pran konesans aster la bann desizion kabine ministeriel ki finn reini yer e finn pran not de bann retonbe lapartisipasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan some G20 dan Lind, enn some ki finn trouv ladezion Linion Afrikenn dan group des 20 dan New Delhi. Premie Minis morisien finn osi lavwa bann peti eta insiler lor lakestion sanzman klimatik, finn osi kestion lakooperasion rezional ek internasional ek bann Chagos pandan bann rankont bilateral ant Moris ek boukou pei, don Rwayom Ini, bann Emira Arab Ini ek Lakore di Sid. E Konsey de Minis finn osi pran not de bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini konsernan lasouvrennte Moris lor larsipel de Chagos. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rankont so omolog britanik Rishi Sunak an marz some G20. Bann de premie minis la finn pran not de lavansman de bann negosiasion depi zot dernie konversasion an fevriye 2023. Laswit de bann negosiasion pe fer dan lekouran sa mwa la. Kabine finn osi aprouv lapromilgasion de bann regleman 2023 lor lansegnman segonder prive, amendment nimero 2, ki prevwar ki sak direkter bizin soumet a la Private Secondary Education Authority enn estimasion de bann reveni ek bann depans letablisman pou lane skoler swivan. Kabine finn osi pran not dat kalandriye skoler pou primer ek segonder pou lane akademik 2024, bann trwa trimes skoler, zot koumsa: primer, premie trimes, donk merkredi 10 zanvie 2024 au vandredi 5 avril, deziem trimes, lindi 22 avril 2024 a vandredi 19 zwiye 2024, trwaziem trimes, lindi 19 out 2024 a merkredi 6 novam 2024. Pou ena osi admision an Grade 1 le merkredi 10 zanvie 2024, zedi 11 zanvie, bann kour pe repran dan lekol. E konsernan segonder, aster la, donk, premie trimes pe demare merkredi 10 zanvie 2024 ziska vandredi 5 avril, ek deziem trimes, lindi 22 avril ziska vandredi 19 zwiye 2024, trwaziem trimes, lindi 12 out 2024 a merkredi 30 oktob. E admision, donk, an Grade 7 ek an Grade 10 pe fer merkredi 10 zanvie 2024 dan bann akademi. Aster la, nou pou al pas lor bann nouvel internasional. Nou pe diriz nou toutswit dan Libi, akot sis zour apre ki finn ena bann violan inondasion dan sa pei la. Donk, bann lespwar pe diminie dan Derna ki trouv bann reskape, bann sirvivan lor terin. Bann ONG pe dekrir enn sitiasion ki kaotik e pe apel a enn irzan koordinasion led internasional. Nou retourn dan Moris asterla, nou koz letan. Ena bann niaz ki sorti depi lest ki pe inflians letan lokal aswar. Pou ena antisiklonn o sides Maskarenn ki pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion asterla, pou ena niaz aswar a lest, o sid ek lor plato santral avek bann avers par moman, me kouver ayer. Tanperatir minimal pe varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 23 degre lor lakot. Demin, apre inpe lapli gramatin lor bann oter, pou ena bo tan, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre ek pe varye ant 23 ek 25 degre lor plato ek 27 ek 30 degre lor litoral. Divan soufle lest a 20 kilomet par er, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met. Mare pou ot demin 1h35 ek 13h45, li pou ba 19h40 ek demin 7h36, soley pou al kouse 18h04 ek soley pou leve demin 6h04. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Pas enn bonn sware, sirtou enn bon wikenn. Orevwar.